Oo, nagpipinanita. Nagpipinanita dida may kuan, Monterrey. Bawal na, bawal na mga paragpedicab. Dida may highway. Di ba, ano, mano dyan eh? Bawal. Sunod gad lagi ta kontra madadakop. Amo na. Amo sinisiring ito na kun nadiri ka nga maperwisyo, sunod na la hit kuan, batas. Ayaw na la pag-agi. Oo, ayaw na la pag-agi it mga bawal. Di ba, ano, mandyan, ano? Bawal nga, bawal nga tanan. Oo. Disable. Diri kay may-ada gihapon. May-ada ngani ka, oh, pahusay usab. Nguhok. Diri daw ato, disable, ano? Nguhok. Ha? Nguhok liwat. Si nguhok, ano na ba? Aw, sus, kay mga kuan, oh. Ay na. Duso, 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 mandyan eh. May record na. Amo na ito tira baga, kuan ang iya, sige, ginlipat la kita ito, waray kita upod. Tinatawa na ito. Ay, maduso ako, maduso ako tagpedicab. Adi kami, mga guys, didi ha may kuan, usa nga department store. Miminarites kami didi. Waray man pasaheros, mga guys. Marites la anay kami didi. Adi, kuya, oh. Ano, kuya, no? Marites la anay kita. Luya pa man pamasaheros yana, kay waray pa klase. Adi, mga kaupod, tubtob pa didto it pila. Mga paragpedicab kami. Baga makita niya, paron ko na nga baga amon kuan. Ay, ini na baga ikaduha na. Nga ano? Kay an siring nira didto. Ito kuno nga iyo kuan, ay napagkuan na kay may didto. Agoy, ikaduha. Ikaduha ngay-an. Sana all. Sa kamo lugod makakaduha na. Away. Maupay lugod, maupay lugod. Kay kami ngani, bisan sa waray pa. Buta, bungol. Ano, ano, ano? Kikita-kita ko la tak mga classmate. Maada nga tak mga classmate. Kay andam na tak papel, sigurado gud. Waray kay kanan tingog an aton kay mga boses man la. Ay, wala ako. Wala. Wala. Bisan nga niya kung adto ya, an ginagrabisan niya, niya, kadto bulig. Ano man na. Kita nga buligan. Oo, amo ngani. Ya, para puro man la ini buligan kay para pwede ka pan la kita ini, ano. Oo. Ay, kagud na, kuan, alang man it mga record, pero buligan. Alang. Mga masiring nga mga kuan niya na, matagong tungod na ini batsi. Oo, mga may makapa.